Bore da. Hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso i chi i'r gwasanaeth. Croeso i chi sy'n ymuno ni ar y we. Croeso i chi sydd wedi dod yn ôl ar ôl bod ar wyliau. Braf iawn bod chi wedi dod yn ôl mewn un darn. Gobeithio bod chi wedi cael amser braf. Mae'r cyhoeddiadau fyny ar y sgrin. Yr unig beth gwahanol i'r arfer i atgoffa chi ohonyn nhw ydy heddiw ydy dydd ola, da ni'n cael ysgol Sul tan mis Medi. Felly, o Sul nesaf ymlaen, fydd ddim angen i chi, plant gyrraedd yma am 9:45. Fe gynnon ni yn gwasanaethau'n cychwyn am 9:10, a wedyn mis Medi fydd yr ysgol Sul yn cychwyn yn ôl. A wedyn, dydd Sul nesaf, John Robinson fydd yma hefo ni am 9:10 i bregethu. Hefyd, da ni wedi dod i ddiwedd tymor gwaith plant a ieuenctid hefo cyffro selar. Felly cyfle i fi ddiolch fawr iawn i bawb o'r athrawon ysgol Sul, pawb o'r rhieni, pawb o'r gwirfoddolwyr sydd wedi helpu mewn gwahanol ffyrdd ar draws y flwyddyn. Diolch fawr iawn i chi am hynny. Gewch chi wneud rhywbeth bach gwahanol efo'ch nos Wener am chydig bach o fisoedd wan, tan i ni ail gychwyn mis Medi. Os ydych chi wedi bod ffwrdd ar wyliau, os ydych chi wedi cael wsos drom yn y gwaith, os ydych chi wedi mwynhau neu wedi stryglo wsos yma, diolch gwahaniaeth. Mae dydd Sul yn gyfle i ni ddod hefo'n gilydd a gwrando ar Dduw. I ni ddod be bynnag ydy yn teimladau ni, sut bynnag ydym ni yn meddwl bore yma. Os da ni wedi stryglo i ddod yma, neu os ydym ni wedi bod yn eiddgar i addoli, diolch gwahaniaeth. Mae o'n gyfle i ni foli Duw, i ni wrando ar air Duw, i gael yn atgoffa pwy di'r Duw bendigedig yr ydym ni'n gallu dod i wadnabod trwy Iesu Grist. A da ni'n mynd i gychwyn gwasanaeth bore yma yn gwrando ar Salm 148 sydd i fyny ar y sgrin. A dyma ni salm sydd yn annog ni i foli Duw hefo'r holl greadigaeth, hefo'r holl greaduriaid, hyd yn oed yr angylion. Felly, dwch ni wrando ar eiriau Salm 148. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd. Molwch ef yn yr uchelderau. Molwch ef ei holl angylion. Molwch ef ei holl luoedd. Molwch ef hael a lleiad. Molwch ef yr holl ser disglair. Molwch ef nef y nefoedd, a'r dyfroedd sydd uwch y nefoedd. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd oherwydd ef a orchmynodd a chrewyd hwy. Fe'i gwnaeth yn sicr feith bythoedd, rhoi sydd iddynt ddeddf nas torir. Molwch yr arglwydd o'r ddeiar, chwyddreigiau a'r holl ddyfnderau. Tân a chenllysg eira a mwg, y gwynt stormus sy'n ifydd i'w air. Y mynyddoedd a'r holl fryniau, y coed ffrwythau a'r holl gedrwydd, anifeiliaid gwyllt a'r holl rai dof, ymlusgiaid a cadar hedegog. Brenhinoedd y ddeiar a'r holl bobloedd, tywysogion a holl farnwyr ddeiar, gwir ifainc a gwirifon, hynafgwyr a llanciau hefyd. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd ei enw ef yn unig sydd yrchafedig, ac mae ei ogoniant ef i'w chlaw deiar a nefoedd. Y mae wedi dyrchafu corn ei bobl, ac ef i'w moliant ei holl fyddloniaid, pobl Israel, sy'n agos ato. Molwch yr arglwydd. Dyna chi anogaeth i ni ymuno hefo'r angylion, hefo pobl sydd yn y nefoedd, creaduriaid sydd yn y nefoedd, pobl yn y nefoedd, y coed, yr anifeiliaid, pob peth, da ni isio muno hefo y moliant yma sydd yn briodol i'r arglwydd Dduw. A da ni am ofyn am gymorth yr ysbryd glân wrth i ni wneud hynny hefo'n gilydd. Felly, da ni am weddio, ac yna mi ganwn ni fawl hefo'n gilydd. Dwch ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n troi atat ti yn cydnabod mae ti yn unig sydd yn heiddi yn canmoliaeth, yn moliant ni. A da ni'n rhyfeddu arglwydd na nid dim ond ni yma ym nghanolfan Penros Garnedd sy'n dyfoli di, ond bod na filiynau o bobl o gwmpas y byd, a bod ni'n ymuno hefo moliant y nefoedd hefyd. Yr angylion,
Y saint arglwydd bod pawb yn canu clod i ti. A da ni'n gofyn felly y byddi di trwy'r ysbryd glân yn ein helpu ni i weld Iesu Grist yn gliriach, i roed yn calonna i ti, i adael i ti weithio arna ni, fel yn bod ni yn mynd o yma y bore yma wedi'n adnewyddu, o bosib wedi'n argyhoeddi gymaint ydy'n hangen ni, a rhyfeddu wrth sylweddoli sut mae dy ras a dy gariad di'n disgleirio yn gwaredwr Iesu Grist. Helpa ni felly i weld pa mor fawr wyt ti, helpa ni i weld yn gwendid gymaint o gysur sy'n yna o droi at yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni rwan, bendithia ni, arwain ni trwy'r ysbryd glân, achos bod ni'n gofyn ac yn cyflwyno'r gwasanaeth i ti, yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. A dewch i ni ganu am ysblander am fawredd Breni Nef. Ysblander Breni Nef, mawredd sy'n ei wedd, gadewch i'n lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pur, mae'n treiddio'r tywyll dir sy'n crynu'n sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri, mor fawr yw ein Duw. Iawn, os da chi blant eisiau dod, da chi'n edrych o bod chi wedi cuddio, dwi'n methu gweld chi. Da chi eisiau dod i'r blaen? Ia? Mae yna fwy gadeiriau yn yr ochr os oes yna'n digon. Os yna'n digon? Sgadar? Chdi. Sgadar? O, eistedd yna gallu. Reit, os da chi'n cofio wrth dwytha, o'n i'n siarad am... Dim yn gwybod sgwini lun nesaf. O'n i'n siarad am anifeiliaid anwes. Dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi ddechrau. A'r cwestiwn yn syml ydy, be di'ch hoff anifal chi? Anna. Mochyn cwta. Maen nhw'n cute, dydyn. Ydyn nhw'n drewi chydig bach ar ôl? Na? Oce, iawn. Ia? Ci. Mochyn cwta, ci. Llio? Cwningen. Lli ci? Cath. Lwri? Orang-utang.
So, ti di mynd i ffwrdd o anifal anwes, felly? O, chwarae, ia. Cynan. Cheat, Wel, sicr ti'n mynd i gadw cheetah fel anifal anwes, na gwyd? Aran? Cwn? Ben? African hunting dog. Mae hynna'n swnio'n bethau peryg difrifol. Daniel? Teigar bach. Ti'n mynd i'r teigar mawr? Ti'n mynd i'r teigar mawr hefyd. Ond y gorau di teigar bach. Iawn. Rheswm pam o'n i'n gofyn oedd, da ni'n mynd i siarad chydig bach am anifeiliaid. A dwi eisiau dangos i chi darn bach sydd tu allan i tŷ ni'n Llansannan. Mae yna lun ohono fo yn fama. Felly, hon yn fama ydy stafell fyw tŷ ni. Iawn? Felly, dwi yn edrach allan o'r stafell fyw ar y darn bach yma lle da ni wedi plannu gwahanol blanhigion. Mae'n edrych yn iach iawn ar hyn o bryd, na di? Ond diolch i Gwenno am i chwynnu fo, achos oedd o'n edrych yn lot gwaith tua pethefnos yn ôl. Ond mae yna rhywbeth sydd rhyw anifal sydd yn dod trwy'r amser i'r darn bach yna o dir. Wel, lli o lleici, da chi'n gwybod achos da chi'n byw yn yr un tŷ a fi. Mae nhw'n dod yna, yr anifeiliaid yma, a dwi'n gweld nhw bron pob dydd, a maen nhw yn y pridd. Anna. Ella bod na gathod, dwi ddim wedi gweld cathod yna, ond mae yna lot o gathod ar y stryd yn Llansannan, felly ella bod nhw yn mynd yna yn y nos pan dwi ddim yn gweld. Aran. Adar, ia. Yr anifeiliaid sy'n dod yna trwy'r amser, cyn i fi fynd dim pellach, oes gan rywun o'na chi ffobia adar? Na? Dwi'n rhoid yr hybydd achos mae dad dydy cynnan. Mae dad yn casau adar. Mae mrawd bach i hefo ffobia adar sydd efo fod ddim o beth. Felly dwi'n mynd i ddangos llun o adar, wedyn o'n i'n mynd i roed warning bach i chi. Iawn? Dyma yr adar. Da chi'n gwybod pa fath o adar ydy hynna? Eto, llu a lleici. Da chi'n mynd cael achos da chi'n gwybod beth dwi'n mynd i ddeud. Ben, ti'n gwybod? Na? Na i rei clyw i chi, iawn? Aderyn y to. Da, iawn. Mae yna lwythi o adar y to, a maen nhw yn mynd i ganol y pridd, a maen nhw fel tas nhw jyst yn wiglo o gwmpas yn y pridd. Dwi'n yn gwybod beth maen nhw'n neud, ond mae yna lwythi ohonyn nhw'n does, bob dydd. Ac o'n i wedi meddwl sy'n ni tynnu llun ohonyn nhw. Ond y gwir ydy, achos bod y ffenast, chi'n gweld fanna, achos bod y ffenast, allwch chi weld nhw o'r tŷ, ond taswn ni'n mynd allan, fyswn nhw'n hedfan yna'n amser. A taswn ni'n tynnu llun efo'r camera, efo'r ffôn, o'r tŷ, so chi jyst yn gweld y ffenast fydr. Felly, mae rhaid chi ddychmygu bod yna lwyth ohonyn nhw. Wan, be di'r cysylltiad rhwng adar y to a'r Beibl? Clici. Mae yna un ohonyn nhw'n pinsio'r lleill. O, yn hwnna? O, bosib iawn. Yndi. Os na gysylltiad rhwng y Beibl ag adar y to, da chi'n meddwl? Chi eisiau fi ddeitha chi beidio? Nath Iesu Grist siarad am adar y to. Ond ydych chi'n meddwl bod adar y to yn bryn, neu ydyn nhw ydyn nhw'n anifeiliaid sydd ym mhob man? Bob man? Da chi wedi gweld adar y to o'ch gwmpas? Na? Rhain chi. Wel, nes i googlo i weld pa mor gyffredin oedd adar y to. A mae'n debyg yn 2021 o'na dros 1.6 biliwn o adar y to yn y byd. Wan, sut maen nhw'n gwybod hynny? Dwi'm yn gwybod. Ond mae'n amlwg bod yna lot ohonyn nhw. A dyna pam ddudodd Iesu Grist rhywbeth am adar y to. Dyma be ddudodd Iesu'n Luc pennod 12. Be ydy gwerth aderyn y to? Da chi'n gallu prynu 5 ohonyn nhw am newid man. Pam? Yna ddigonedd ohonyn nhw. Maen nhw'n bob man. Dyn nhw'n yn aderyn prin yn special a maen nhw mond i'w cael mewn un rhan o'r byd. Maen nhw unrhyw le lle mae pobl yn byw. Ond, sylwch be mae Iesu'n deud, bod nhw'n gyffredin, bod nhw ddim yn bethau sydd yn costio lot achos bod nhw'n bob man, ond mae Duw yn gofalu
am bob un aderyn bach. A wedyn mae Iesu'n dweud, da chi'n llawer mwy gwerthfawr na haid fawr o adar y to. Mae Duw hyd yn oed wedi cyfri gwallt eich pen chi, felly peidiwch bod ofn dim byd. Meddwch pa mor rhyfeddol ydy bod Iesu Grist yn pwyntio ella at adar y to, neu'n disgrifio adar sydd o'n cwmpas ni, mwyn yn dysgu ni pa mor fawr ydy gofal a cariad Duw tuag at I bobl. Ac mae o'n deud hynny mwyn helpu chi a fi. Meddwch hyd yn oed heddiw, mae yna faint 2000 o flynyddoedd Iesu Grist fod yn dysgu pobl ar y ddeiar, ond hyd yn oed heddiw, dwi yn Llansannan yn gallu edrych allan o ffenast yn stafell fyw, gweld adar y to a cofio am ofal a chariad Duw tuag at fi a tuag at bob un ohonoch chi. A mae Iesu Grist yn rhyfeddol, achos fyddwn ni'n clywed yn nes ymlaen, nid yn unig mae o'n sylwi ar bethau fel anifeiliaid a bloda yn y greadigaeth, ond mae'r Beibl yn dweud na Iesu Grist ydy'r rhoid nhw yna, achos bod o wedi creu pob peth. Felly, tro nesaf ydych chi'n gweld adar y to, cofiwch bod Iesu wedi disgrifio nhw fel esiampl i'n helpu ni I weld pa mor fawr ydy gofal a chariad Duw tuag at bob un ohono ni. Wrth gwrs, Iesu ydy'r arwydd penna o hynny wrth iddo fo farw ar y groes yn lle ni. Iawn? Dych chi'n mynd I gofio hynny? Tro nesaf ydych chi'n gweld adar y to? Gwych. Diolch o'r iawn I chi. Sgyn ti gwestiwn? Dim cwestiwn anodd am adar ydy hwnna, ci? Oce. Go on ta. Dwi'm yn gwybod os na rwy'n rioed wedi cyfri gwallt yn penni, ond mae Duw yn gwybod faint sy'n yna. Cwestiwn da. Diolch. Gawch chi wedi ista? Diolch o'r iawn I chi. A mi nawn ni gario ymlaen I ganu clod I Dduw, a rhyfeddu at pwy ydy Iesu Grist wrth I ni ganu yr emyn yng Nghrist ei hun, sy'n canolbwyntio'n sylw ni ar sut ydym ni'n gallu gobeithio yn hyderus yn pwy ydy Iesu Grist a be mae o wedi wneud ar gyfer ei bobl. Yng Nghrist ei hun, mae'n ngobaith I. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongl fain. Y lle saff I ni adeiladu arno fo. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw I mi mewn dŵr a than. Ei gariad pyr, ei heddwch mawr, does ofn I mi nac ymdrech nawr, fy nghysur yw fy oll yn oll, yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd I. Dwch chi'n godi I ganu fo'n gilydd.
Dwch ni weddio fo'n gilydd. O Dad, da ni'n rhyfeddu y geiriau da ni newydd i canu mewn clod i ti. Da ni diolch arglwydd bod ni'n euog, yn Iesu Grist, da ni'n cael maddeuant. Bod ni'n feidrol, yn Iesu Grist, da ni'n cael bywyd tragwyddol. Da ni diolch bod grym, cariad, Iesu yn dod i ni yn yr Efengil, ac wrth i ni ymddiried yn dy fab annwyl, mae o'n drysor i ni. A da ni diolch bod air di'n atgoffa ni beth sydd wedyn yn wir amdano ni, oherwydd bod Iesu wedi marw, oherwydd bod Iesu wedi talu'r pris ac wedi concro marwolaeth ar yn rhannu. Diolch o Dduw. Diolch am y gras anferthol hwnnw. Diolch am y cariad di-ddiwedd sydd wedi amlygu i'r byd y muddugoliaeth Iesu. A nei di'n helpu ni wrth fyfyrio, wrth ddarllen, wrth weddio, i ryfeddu o'r newydd ac i fod hyd yn oed yn fwy diolchgar am pwy wyt ti a be wyt ti wedi wneud ar yn rhannu. Arglwydd, da ni wrth ddiolch hefyd yn gorfod gofyn dy faddeuant di. Yn gorfod cydnabod, yn aml, da ni ddim yn meddwl am y pethau yma. Da ni ddim yn gwerthfawrogi, da ni ddim yn dy drysori di arglwydd Iesu. Mae yna bethau yn mynd a'n bryd ni. Mae prysurdeb bywyd, mae amgylchiadau ydyn ni'n dod ar eu traws nhw yn gallu teimlo fel bod ni'n bell oddi wrtho ti. Arglwydd, neud i faddau ni am hynny. A neud i'n helpu ni i farhau ac i fod yn onast efo ti yn gweddia. A nid trio smalio bod yr atebion gynno ni dim ond i ni drio mwy, ond helpa ni ddod fel ag yr yda ni. Cyffesu yn gwendid, yn pechod ger dy frondi, fel mae'r Beibl yn dysgu ni, a pwyso ar dy drigaredd di. Bo hynny'n ddigon. I ni, be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, be bynnag ydy'r meddylia, yr amheuon o bosib sydd yn cymylu yn bywydau ni ar hyn y bryd. O Ysbryd Sanctaidd, neud i roi doleini i ni, wrth i ni ddarllen, wrth i ni weddio, wrth i ni foli. I sylweddoli bod newyddion da am Iesu Grist yn newyddion perthnasol i ni heddiw. Y newyddion gwych, nid yn unig i ni, ond i'n byd ni heddiw. I bobl o bob cefndir, pob diwylliant ar bob cyfandir. Helpa ni gynyddu yn yn hyder yno ti, ond cynyddu yn yn hyder yn dy air di, yn y newyddion da. Sydd wrth iddo fo gael ei wrando a'i gredu, sydd yn dod â bywyd wrth i ni gael yn uno mewn ffydd a Iesu Grist. O Dad Nefel, da ni y bore yma yn gweddio felly y byddi di yn harwain ni. A da ni hefyd eisiau diolch i ti ar y Sul yma lle da ni yn cychwyn toriad bach ar gyfer yr Ysgol Sul a Cyffro Selar. Da ni'n diolch i ti am y cyfan yr ydyn ni wedi glywed, pob peth sydd wedi digwydd dros yr misoedd dwytha. Arglwydd, da ni'n gweddio bod y gair hwnnw sydd wedi cael ei rannu a'r plant a'r bobl ifanc yn dwy'n ffrwyth. Da ni'n dyheu, arglwydd, am i bobl o bob oed ddod i garu Iesu Grist yn fwy. A da ni'n diolch, arglwydd, am bob cyfle yr ydyn ni wedi gael ac yn gofyn y byddi di'n bendithio ni dros yr wsnosa'r misoedd nesaf yma. Yn enwedig wrth i wersylloedd, ymgyrchoedd gael i cynnal, neu di fendithio y paratoada ar gyfer heini. Fel bod pawb sydd yn mynd, nid yn unig yn cael amser braf a diogel ac yn mwynhau, ond arglwydd bod nhw'n ymwybodol, eithriadol o ymwybodol o dy bresenoldeb di. Bod yr hyn sydd yn digwydd ar y gwersylloedd yn newid tragwyddoldeb i'r rhai sydd yno. Arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di'n bendithio, y byddi di'n arwain, y byddi di'n gwarchod,
ac y bydd yr ysbryd glân yn gwneud yr ha yma yn ha cofiadwy i rai sydd yn rhoi i ffydd yn Iesu Grist am y tro cyntaf. Da ni'n gweddio bydd o'n ha gwerthfawr i bawb ohono ni, y byddi di'n ymwneud â ni yn y ffordd yr wyt ti'n gwybod sydd angen digwydd. Achos ti ydy'r un sydd yn nabod ni yn well na da ni'n nabod yn hunin. Arglwydd, da ni'n gweddio hefyd wrth i ni gychwyn cyfnod newydd. Da ni'n gweddio dy ddoethineb di i'n harwain ni fel eglwys wrth i ni weld be fydd y cama nesaf hefo'r adeilad a lle wyt ti am i ni fod, sut wyt ti am i ni ymatab i'r sefyllfa yda ni yn hi. Diolch Arglwydd, mai ti di'r Duw sydd yn darparu, y Duw sydd hefod y bobl ym mhob sefyllfa. Felly rhoi ni'r tangnefedd, yr tawelwch meddwl o bod y gallwn ni ymddiried yn darweiniad di o rwan ymlaen hefyd. O Dduw, da ni'n gweddio am yn gilydd, da ni'n gweddio yn enwedig am y rhai o'n plith ni, sydd yn wynebu triniaetha, salwch, sydd ar hyn o bryd yn brwydro hefo cyflyra, neu unrhyw fath o sefyllfa lle mae hi'n frwydr. Arglwydd, yn gweddi ni ydy byddi di'n agos at bob un ohono ni. Y bydd dy air di yn ffynhonnell cysur, gobaith a nerth o'r newydd i ni, wrth i ni wrando, wrth i ni weddio hefo'n gilydd. Dysga ni felly Arglwydd Iesu, sut yr ydyn ni i garu'n gilydd fel yr wyt ti wedi'n gorchymyn ni i wneud. A trwy hynny, Arglwydd, da ni'n dyheu, nid yn unig y byddwn ni'n tyfu fel dy gorff di, ond y bydd pobl sydd ddim eto'n dynabod di yn gweld rhywbeth arbennig yn y ffordd yr ydyn ni'n gofalu ac yn trin yn gilydd. Maddau ni bob pechod, Arglwydd. Trigar wrthon ni a delia a ni, mwyn i ti dderbyn y clod, mwyn i ni brofi y fendith o allu deud, Arglwydd Iesu, ti ydy'n arglwydd am dewi. Clyw yn gweddi ni felly, a'r gweddi a tawel personol hynny da ni'n ei cyflwyno, yn enw ac yn heiddiant, yn gwaredwr bendigedig Iesu Grist. Amen. Wel, dwch i ni droi at darlleniad bore yma. A darlleniad cymharol fyr ydi o lythyr Paul at llythyr at yr Hebreaid. Rhain deud Paul, rhain deud awdur gwahanol. Ond y llythyr at yr Hebreaid, a jyst y cyflwyniad dwi am ddarllen i chi, y cyflwyniad i'r llythyr. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, ar un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheilawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddyn twy. Amen. Nos Wener, yn cyffro a selar, mi o'n i'n sôn hefo y criwodd yma am y ddafad golledig. A mi nes i ofyn iddyn nhw, ydych chi rioed wedi bod ar goll? A dwi'n cofio'r iawn pwy ddudodd, ond nath na un fod yn onast iawn a deud, do, dwi wedi bod ar goll yn Tesco Bangor. Ac o gynna i gyd ymdeimlad mawr, achos mae Tesco Bangor yn huge ac yn ddryslyd pan ydych chi'n trio ffeindio rhywbeth ar frys. O be nes i ddim sôn amdano fo nos Wener, ar ôl gofyn sut fath o deimlad ydy bod ar goll, be nes i ddim sôn wrthyn nhw ydy sut mae o'n teimlo i fod yn riant pan ydych chi'n mynd siŵr lle mae'ch plentyn chi. Dwi'n meddwl bod na deimlad lot gwaith na hynny. Y panig llwyr ydych chi'n gael, lle maen nhw wedi mynd. A mi ddigwyddodd o i ni, nid ar faes Steddfod, nid yn Tesco Bangor, mi ddigwyddodd o i ni, faint rhyw 20 llath o tŷ ni, dros ffordd yn Hy, Alun a Sian yn rhieni yng Nghyfraith. Oeddan ni gyd, fel teulu, oeddan ni wedi mynd yno
a di cyfarfod teulu Gwenno i gyd. Rhyw fath o dwi'n cofio beth ni ddathlu, ond oedden ni gyd yna. Ac os da chi wedi bod yn tŷ ni'n Llansanna, mae just dros y ffordd, mae tŷ Taid a Nain. Lle oedden ni wedi mynd yn bell. Ac oedd pawb yn ffarwelio, ac oedd y teuluoedd oedd yn dreifio ffwrdd, yn mynd yn ei ceir. A dyma fi a Gwenno yn paratoi i fynd efo'n plant ni dros ffordd. Dyma Llio. Dim golwg ohoni. Es i fyny grisia, sbio trwy'r llofftydd i gyd, dim Llio. Ac wrth i'r amser basio, a'ch calon chi'n eich gwbl chi dydy, ddech chi'n meddwl, lle mai, dim yn yr ar, ac oedd hi'n cychwyn twllu, ac es i allan, ac es i sbio fyny a lawr y ffordd, dim Llio, cychwyn gweiddi. Lle mai? A meddwl chi'n rasio, ddech chi'n meddwl. Ac ar ôl rhyw chydig funudau oedd yn teimlo fel oriau, mynd mewn i'r tŷ, a jyst gweld y llenni yn ysgwyd yn y stafell fyw. A dyna lle oedd Llio. Di bo'n cuddio. Di clywed ni yn gweiddi, tegwch oedd hi yn eitha bach ar y pryd. Ond oedd hi di aros yna yn ddistaw yn meddwl bod ti'n chwarae cuddio. Wel, sy'n eisiau fi ddeud, plant, peidiwch a gwneud hynna. Peidiwch a gwneud hynna i'ch rhieni, mae'n horrible. Os ydych chi'n clywed nhw a panic yn gweiddi lle ydych chi, dydwch lle ydych chi. Ond mae chwarae cuddio yn bath braf, pan mae o'n ddiniwad a mae plant yn ei wneud. A weithiau, hyd yn oed i ni fel oedolion, da ni'n gallu teimlo bod pethau'n guddiedig, bod pethau ddim yn amlwg i ni. Dewch chi ni fod yn onast, weithiau, da ni'n gallu teimlo bod Duw fel tasa fo mewn rhyw ffordd yn guddiedig, bod ni'n methu gweld sut mae Duw ar waith, bod ni'n methu teimlo Duw yn agos ato ni. Mae'r salmydd yn aml iawn, neu mae llyfr y salma yn mynegu yn dydi y teimlad yna, o Dduw, lle wyt ti? Dwi'n teimlo bod fi ar ben yn hun. Arglwydd pa mor hir ydw i'n gorfod disgwyl nes bod fi'n teimlo bod chdi ar waith yn delio a pa bynnag sefyllfa dwi'n ei wynebu. Ond pan ydyn ni yn ystyried ella y cwestiwn yna o ydy Duw yn cuddio, dwi eisiau awgrymu wrthych chi bod y Beibl ac yn enwedig yr adnodau nes i ddarllen yn gynharach yn deud rhywbeth gwahanol. Nid bod Duw yn cuddio wrth wrtha ni, ond yn hytrach mae Duw yn datguddio ei hun i ni. Yn yr Efengil, trwy Iesu Grist, nid cuddio oddi wrtha ni mae Duw yn neud, mae o di dangos ei hun i ni. Mae di datguddio, di datgelu pwy ydi o i ni mewn ffordd arbennig. Ac felly, be dwi am i ni wneud bore yma ydy ystyried pwy ydy Iesu Grist. Rhyfeddu, gobeithio, hefo'n gilydd, pwy ydy Iesu Grist yn ôl y disgrifiad ydyn ni wedi cael ar gychwyn y llythyr at yr Hebreaid. Achos mae'n neu mae'n gychwyn gwyliau wsos yma yn dydi. Ac ella byddo rhain a chi yn mynd i lefydd gwahanol, ella mynd ar wyliau. Mae'n bosib y byddwch chi yn cyfarfod pobl, da chi ddim fel arfer yn dod ar ei traws nhw sa'n braf, tysa chi'n cael sgwrs, ac ella y bydd na gyfle i chi rannu eich ffydd. Ac yn ddigon tebyg y bydd pobl yn gofyn, pam mae Iesu Grist mor bwysig i chi ta? Be ydi o am Iesu? Be sy'n gwneud Iesu mor arbennig i chi sydd yn Gristnogion? Achos mae yna lot o grefyddau gwahanol, ac yn gynyddol yn ein cymdeithas ni, mae yna lot o bobl sydd yn deud bod nhw'n credu pethau gwahanol. Ac ella bod chi yn meddwl, wel ia, sut ydw i'n deud wrth bobl eraill, dyma sydd yn gwneud Iesu Grist mor arbennig. Nid yn unig i fi, ond i Gristnogion ar draws y byd. A dwi'n gobeithio y bydd beth da ni'n edrych arno fo hefo'n gilydd yn helpu chi, nid yn unig i rannu eich ffydd a phobl eraill, ond yn bersonol hefyd. I ni gael yn atgoffa pa mor odidog, pa mor fendigedig ydy yr arglwydd Iesu Grist. Ac y bydd o'n help i chi a fi fory, wrthos nesa, i wynebu be bynnag sy'n dod ar yn rhannu. Os da ni angen hynny weithio yn dydan? Mae'n hawdd iawn i ni fynd i rigol lle da ni'n stopio meddwl am bethau sydd yn eitha clir o'n cwmpas ni. A mae yna rhain chi yma, dwi'n gwybod, sydd yn byw yn Sir Fôn. Ac os da chi'n dod at y tir mawr, bron yn ddi-ffail, mi fyddwch chi'n gweld y panorama yna sy'n hyfryd mynyddoedd Eryri.
Da chi'n cymryd sylw nhw fo? Rwy'n bach yn eimlad eich. Os da chi'n mynd ar hyd yr A55 bob dydd, tasa chi yn gwneud y daith yna hefo pobl o gyfandir arall, mi fysa nhw'n deitha chi'n syth. Sbiwch ar hynna. A newch chi ddweud, ma' nhw'n eitha hyfryd, dydyn. Dwi eisiau i ni fod felly wrth i ni edrych ar pwy ydy Iesu Grist hefo'n gilydd bore yma. Ond dyna ddigon o rag yma droddi. Dewch i ni ystyried yr adnodau yma. Pwy ydy Iesu Grist? A dwi eisiau i ni gychwyn yn sylweddoli na Iesu, mab Duw, ydy'r uchafbwynt. Dyna ydy'r peth cyntaf dwi eisiau ni feddwl amdano fo. Mae Iesu, mab Duw, ydy'r uchafbwynt. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hanafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Mae'r adnod yma yn deitha ni bod Duw yn dduw sydd yn cyfathrebu. Mae Duw yn dduw sydd wedi bod ac yn parhau i siarad hefo'i bobl. Ynddydi? Ac mae o'n gwneud hynny mewn dullia amrywiol, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid. Mae di gwneud trwy'r proffwydi. Wan, dydd dwytha, oedden ni'n edrych ar un o'r salman, oedden ni'n edrych ar Salm 23, ac mi oedd Duw yn siarad efo'i bobl trwy Salm 23. Mewn rhannau eraill o'r Hen Testament, mae o'n siarad yn uniongyrchol trwy broffwyd fel Eseia, neu Amos, neu Jeremia. A da ni'n credu bod Duw yn dangos rhywbeth amdano fo'i hun trwy yr proffwyd hwnnw, a da ni yn cael darllen amdano fo yn yn Hen Testament ni. Mae Duw yn gallu siarad mewn ffyrdd rhyfeddol. Mae yna un hanes am Dduw yn siarad trwy asyn, os ydych chi'n cofio yr hanes cofiadwy hwnnw. Mae'n gwneud mewn ffyrdd amrywiol, o mae o'n gwneud yn dydi. Chi'n gweld? Dio ddim yn cuddio, mae o'n siarad, mae o'n cyfarwyddo, mae o'n dangos rhywbeth amdano fo'i hun. A dyna pam ydyn ni fel Cristnogion yn trysori yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae ei gyd yn ddatguddiad Duw i ni. Ond, mae Iesu Grist, mae fab o yn uchafbwynt y datguddiad hwnnw. Pan da chi'n darllen y Beibl fel un llyfr ac yn meddwl amdano fo fel un stori fawr Duw ar waith, mae ei gyd yn arwain ni at ben llanw neu uchafbwynt. A mae'r adnod yma'n deitha ni, yr arglwydd Iesu Grist ydy'r uchafbwynt hwnnw. Felly, os oeddech chi'n graff, nathoch chi sylwi wsos dwytha bod ni wedi edrych ar Salm 23, yr arglwydd yw fy Migael, a nathon ni orffan, neu nes i orffan be o'n i'n ddeud, yn deud, nath Iesu Grist ddeud, my fi yw'r bugail da. Nid fi fel pregethwr yn trio bod yn glyfar oedd hynny, dyna sut da ni'n darllen yr Hen Testament. Mae yna ddarluniau yna o pwy di Duw, ond mae o'n arwain ni fel jigsaw, maen nhw i gyd yn ddarna bach, a mae'r uchafbwynt yn dod yng Nghrist ei hun. Dyna lle da ni'n gweld pwy ydy Duw, a mae o'n ddarlun bendigedig. Mae o'n ddarlun i ni fyfyrio arno fo o'r Hen Testament a'r Testament Newydd, a gofyn i'r Ysbryd Glân yn helpu ni i sylweddoli mae Iesu ydy yr uchafbwynt. A mi ges i esiampl ohono fo, bore yma. O'n i'n mynd trwy yn narllan, a mae genna i gynllun dwi'n ei ddilyn ar darlleniad, o'n i yn ei ddilyn bore yma oedd Actau Pennod 3. Ac os da chi'n cofio'r hanes yn Actau Pennod 3, mae Pedr ac Ioan yn mynd i'r deml, a mae yna ddyn cloff wrth borth y deml. A mae Pedr ac Ioan yn deud, os gynnu ni'n pres, ond yn enw Iesu Grist, cod ar dy draed. A mae'r dyn yma'n codi ar ei draed, a mae yna, fel sa chi'n dychmygu, mae yna gynnwrf mawr a mae Pedr yn cychwyn pregethu. Mae o'n un da, achos bob cyfle posib, mae o'n pregethu am Iesu Grist. Ond sylwch be oedd Pedr yn ei ddeud. Mae o'n syth yn deud, dim ni sydd wedi iachau y dyn yma, nid ni, neu'n dywioldeb neu'n clyfrwch ni sydd wedi gwneud gwahaniaeth. Iesu o Nazareth sydd wedi galluogi y dyn yma i gael i wella. Ac wrth iddo fo ddisgrifio
Iesu Grist, mae o yn adnodau 21 ymlaen yn sôn am Iesu ac yn deud fel hyn amdano fo. Iesu di'r un mae Duw wedi addo trwy'r proffwydi, adnod 22, dywedodd Moses, bydd yr arglwydd eich Duw yn codi i chwi o blith eich cyd-genedl broffwyd fel fi. Arno ef yr ydych chi wrando ym mhob peth a lefara wrthych, a phob enaid na wrendu ar y proffwyd hwnnw fe llwyr ddifodir o blith y bobl. Mae Pedr, dyfynnu o Deuteronomium mae o fanna, mae Pedr yn gwybod i Hen Testament a mae o'n deud, chi'n bod y darlun yna yn fanna? Wan, dwi'n mynd i ddeitha chi be di'r uchafbwynt, yr peth mae'r darlun yn cyfeirio chi ato fo. Iesu o Nazareth, fo ydi o. Gwrandwch arno fo, trystiwch arno fo, mi gewch chi'ch cadw. Gwrthodwch fo, a mi fyddwch chi yn wynebu barn Duw. Mae'r darlun rhannol, os liciwch chi, yn yr Hen Testament yn cael ei gyflawni yn Iesu Grist ei hun. Ond ella bych chi'n meddwl, iawn, difyr, ydy hynna'n bwysig? Ydy o'n bwysig cofio mae Iesu Grist ydy'r uchafbwynt? A dwi'n mynd i ddeitha chi, yndi. Mae o'n ofnadwy o bwysig. Achos yn tuedd ni fel pobl ydy chwilio am y next big thing, da. Da ni'n cael yn cyflyru, deud y gwir, gan hysbysebu clyfar, i ddeud, oes, mae gennai'r ffôn yma, ond, da chi wedi clywed beth yw'r peth nesaf? Mae hwnna mynd i fod lot gwell. Lle, wir, mae rhywun yn meddwl, wel, i'r ffôn chdi'n gweithio? Ti'n iawn? Ti'n angen nhw? Tawaith. Mae hwnna'n dangos agwedd fi at hysbysebion, debyg. Ond da ni, hyd yn oed fel Cristnogion weithiau yn gallu meddwl, be di'r peth nesaf? Ydy Duw yn mynd i ddangos rhywbeth eto i fi? Ydy o'n mynd i wneud rhywbeth mawr? Mae'r next big thing i'r Cristion, mae'r biggest thing, os liciwch chi, wedi dod yn barod. Mae Duw wedi dod yn y cnawd yn Iesu Grist, yn dydy. Mae'r Meseia, y proffwyd, yr arch o ffeiriad yma'r Hen Testament i gyd yn rhoi tameidia bach o ragflas i ni ohonyn nhw wedi dod yn Iesu Grist. Sam angen i ni ddisgwyl i Dduw wneud rhywbeth mawr, mae o di wneud o yng Nghrist yn barod. Wrth i Iesu ddod i'n byd ni, marw ar y groes ac atgyfodi, mae'r weithred ryfeddol i'n hachub ni wedi cael ei chwblhau. Felly does gyda ni ddim esgus i ddal yn ôl. Does gyda ni'n rheswm i ddeud, wel, na i just disgwyl i weld be di'r peth nesaf, a wedyn na i drystio yng Nghrist, neu na i drystio nhw. Mae wedi gwneud y cyfan ac wedi ddangos o yn yr uchafbwynt ac ydy Iesu'n barod. Felly ildiwch i'r arglwydd Iesu, rwan, trystiwch yno fo. Does na ddim Meseia gwell i ddod. Mae wedi gwneud o yn barod, a beth da ni'n gweddio amdano fo, os ydym ni allan dyheu am y peth nesaf, dywch i ni fod yn onast yn gweddia i ni ddod at Dduw a dweud, arglwydd trwy dysbryd, dangos i fi, nid bod fi angen rhywbeth ychwanegol, ond dangos i fi bod be dwi angen yn Iesu Grist yn barod. A rhoi mi yr heddwch, y tangnefedd yna o wybod yn Iesu Grist, mae'r cyfan ydw i angen i gael bodlonrwydd am byth. Nid yn unig mae Iesu Grist yn uchafbwynt, ond mae'n cael ei gyflwyno i ni fel yr union un ydyn ni angen. Ni'n mynd yn ôl at yr adnodau. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo, ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac mae stamp ei sylwedd ef arno. Ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Mae o'n ddisgrifiad gwych o bod Iesu Grist yn dangos Duw i ni. Mae disgleirdeb pwy ydy Duw, gogoniant Duw, yn person Iesu Grist. Ac mae stamp sylwedd natur Duw ar Iesu Grist. Y darlun ydy, da chi rioed wedi cael tocyn neu rhyw fath o ddarn papur wrth i chi fi mewn i rwla, a da chi'n ei roed o, a mae'n rhywun yn rhoi stamp i chi arno fo.
A mae'r stamp fel arfer yn mynd i fod yn logo pa bynnag sefydliad. So, di'n digwydd efo Steddfod ta waith. Pan da chi'n mewn i gig neu beth, da chi'n cael stamp yn deud, ti di talu, ti'n cael mynediad rwan. Ond mae beth sydd ar eich papur chi yr union rhywun peth sydd ar y stamp yn dydi. Mae Iesu Grist, mae stamp sylwedd Duw ar y berson Iesu Grist. Ac felly pan da ni'n gofyn pwy ydy Duw, da ni'n gallu edrach ar Iesu Grist a gweld cariad Duw, cyfiawnder, sancteiddrwydd, trigaredd. Da ni'n ei weld o ar y ffurf ddynol yn dydan yng Nghrist ei hun. A dwi eisiau awgrymu wrthych chi bod Iesu felly mab Duw sy'n bodoli ers tragwyddoldeb ond sydd wedi dod mewn i amser yn yr ymgnawdoliad bod o yr union un ag yr ydyn ni angen mwyn gallu ymwneud â Duw. Wan oedd yng nghynwynidog i, Meirion Morris, pan oedd o yn gwneud pethau ar y we, mi oedd o'n defnyddio hashtag arbennig. Dwi'n yn gwybod os dy dal yn ei wneud o, achos dwi'n trio bod ar y we llai, felly dwi'n yn dilyn Meirion Morris. Dim bod fi wedi stopio i ddilyn o, dwi ddim yn mynd ar Twitter gymaint. Ond yr hashtag oedd Meirion Morris yn ei ddefnyddio yn aml oedd just a peth. Felly fes na lun ohono fo a'i deulu ar lan môr a'r hashtag yn dweud just a peth. Dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod Iesu Grist, mab Duw, just a peth i chi a fi. Achos yn Iesu Grist, da ni'n gallu gweld. Da ni'n gallu gweld gogoniant y Duw tragwyddol. Wan, roswch efo fi. Mae'r Hen Testament drosodd a throsodd yn deud, allwn ni fel pobl ddim gweld gogoniant Duw. Perffeithrwydd, ysblander pwy ydy Duw yn ei holl fawredd. Mae'n amhosib i ni weld hwnnw a byw. Mae'n ormod i ni. Trwy yr Hen Testament, mae o'n neges sydd yn cael ei ddeud drosodd a drosodd a throsodd. Ond yn Iesu Grist, yn y mab, da ni'n gallu gweld y gogoniant hwnnw, a da ni'n gallu cael ymwneud uniongyrchol a'r Duw yma yn yr Hen Testament yr oedden ni methu mynd yn agos ato. I ddangos yr adnod sy'n dod i'n meddwl i. 2 Corinthiaid 4:6. Oherwydd y Duw a ddywedodd llewyrched goleini o'r tywyllwch yn y creu, a lewyrchodd yn ein calonnau i roi i ni'r oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Felly, da ni wrth drystio'n Iesu Grist, wrth weld Iesu Grist trwy ffydd, yn gallu cael gweld, cael mynediad i ogoniant Duw yn Iesu Grist. Dyna'r hyn mae Duw wedi drefnu mwyn ni. Meddyliwch, rhyfeddol, bod o'n fodlon gwneud hynny mwyn i ni, yn meidroldeb, yn pechod, gael ymwneud hefo'r Duw gogoneddus yma. Iesu, mab Duw, ydy'r uchafbwynt. Does na ddim byd gwell. Does na ddim un cryfach mwy gogoneddus da ni'n disgwyl amdano fo. Iesu, dio. Yr hyn da ni yn disgwyl amdano fo ydy i ddychweliad o pan fydd o'n cyflawni'r cyfan mae o wedi deud y bydd o'n ei wneud. Nesa, da ni'n mynd i ystyried mae Iesu ydy'r criawdwr a'r cynhaliwr. Di'r PowerPoint di stopio? Dwi'n methu... sori. Ga i symud yn ôl chydig bach? Dyma, gret. Mae Iesu, nid yn unig yn uchafbwynt Duw yn siarad efo ni, o Iesu hefyd, mab Duw, ydy'r cynhaliwr a'r creawdwr. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth ar un y gwnaeth y bydysawd drwyddo, yw disgleirdeb gogoniant Duw ac mae stamp i sylwedd arno ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Iesu ac awdurdod creawdwr a chynhaliwr dros y greadigaeth mae o wedi dod i mewn iddi hi. Styriwch hynny. Chydig fisoedd yn ôl, ges i draffath efo nghyfrifiadur, lle bod fi wedi cwyno wrthych chi am hyn o blaen. Ges i draffath efo nghyfrifiadur, am Apple Mac ydi o.
Felly, diolch cweit mor syml a ffonio rwy'n a cael atab. Da chi'n ffonio rwy'n a da chi'n cael cyfrifiadur yn rhoi opsiynau i chi. So, os ydy o'n hyn, press 1. Dwi'n mynd hollol sicr be ydy'r broblem. Dwi'n just ddim yn gweithio. So, da chi'n mynd trwy'r opsiynau, a wedyn ar ôl bod ar ffôn yn pwysio botyma am 5 munud, da chi'n cael person. A wedyn nes i dweud, helo, yn fy Saesneg ora. Mae gen i draffarth efo'n laptop. Be dwi fod i wneud? A person ar y ffôn yn dweud, wel, da chi fod i siarad efo rwy'n arall. Ffonia'r rhi ffôn yma. Dwi'n newydd fod ar y ffôn am 5 munud, lle da chi'n dod ar y ffôn, da chi'n ffonio'r rhi ffôn arall, a da chi'n cael yr union rhan un recorded messages. A da chi'n meddwl, da chi jyst mynd rownd a rownd a rownd nes da chi methu ffeindio neb. Pawb yn deud, dim fi sy'n gallu ateb dy broblem di rhywun arall. Pan ydyn ni yn dod i gyfnodau anodd yn bywydau? Pan mae yna bethau'n digwydd i ni achos bod ni'n greaduriaid yn y greadigaeth, da ni'n gorfod mynd at rhywun arall am help. Da ni'n mynd at yr union un sydd wedi creu y cyfan. A meddyliwch, y fath rodd i ni ydy hynny, achos da ni gyd yn greaduriaid. Da ni gyd yn mynd i wynebu problemau hefo'n cyrff ni ar ryw gyfnod neu gilydd. Chybod, mae'r athletwyr mwyaf ffit ar wyneb deiar yn heneiddio, yn cael injuries. Dyna ydy reality byw ar y ddeiar hon. A mor hyfryd ydy gwybod bod ni yn gallu cael perthynas efo rhywun sydd nid yn unig wedi creu pob peth a nina hefyd, ond sydd yn cynnal pob peth o ddydd i ddydd. Wan weithiau, mi fyddwn ni'n gallu meddwl, dwi'n mynd teimlo bod fi'n cael yng nghynnal ar hyn y bryd. Mae Cristnogion ar draws yr oesoedd wedi cael y strygl yna weithiau. Dwi'n mynd teimlo bod Duw yn agos. Dwi'n mynd teimlo, dwi'n mynd profi cynhaliaeth Duw. Ond mae'r adnodau yma'n deitha ni, hyd yn oed os da chi'n mynd profi neu'n teimlo hynny, da chi ang cael eich cynnal. Mae Iesu a'i air nerthol, nid yn unig yn cynnal chi a fi, a Cristnogion ledled y byd yn ysbrydol, ond mae o'n cynnal ni yn gorfforol, pob un enaid byw. Tasa Iesu ddim, fysa pob peth yn dod i ben. Achos dyna allu rhyfeddol mab tragwyddol Duw, fel yr un oedd yn rhan o'r creu, fel yr un y mae air nerthol o yn cynnal y cyfan. Meddyliwch am hynny. Mi es i dydd Mawrth. Mi es i am dro bach. Mi es i am dro i un o'r llefydd sydd yn un o'n ffefrynnau fi. Os ydw i eisiau clirio am hen, ac os dwi eisiau mynd i gael llonydd, dwi'n mynd i Ddyffryn Conwy. A mae yna le, dwi'n yn gwybod os dos ni ddeud, yn enwedig am bod hon yn mynd allan ar y we wan. Achos y risg ydy, fe pobl yn mynd, na i fynd i fanna. A wedyn tro nesaf, fe yna lot o bobl yna. Cadar Ifan Goch ydy enw fo. A be dio? Yr ein, chi'n gwybod ella, clogwyn sydd yn edrach allan dros Ddyffryn Conwy. Just uwch ben Plas Meunan. A da chi'n mynd, mae'n dro hyfryd, da chi'n parcio'ch car, da chi'n mynd trwy goedwig, a da chi'n mynd fyny chydig bach o greigia, a mae Dyffryn Conwy yn agor allan oddi tanna chi. A mae o, pan mae'n glir, yn olygfa hyfryd. Ac es i yna bore dy Mawrth, ac o'n i'n sbio dros y dyffryn achos oedd hi'n eitha clir. A nath o yn harro fi, y dyfyniad enwog ella da chi'n gwybod amdano fo, y dyfyniad gan diwynydd 20 ganrif o'r iseldiroedd Abraham Kuyper. Bod na ddim tamad o'r greadigaeth na'n bywyd ni nad ydy awdurdod Iesu Grist drosto fo. Na i roi y dyfyniad yn Saesneg, mae'n ddrwg yna yn hytrach na trio i gyfieithu fo ar y pryd. Y dyfyniad ydy, there is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Ac o'n i'n meddwl hynny'n edrych allan ar Ddyffryn Conwy. Dwi'n nabod yr un sydd wedi rhoi y coed yna fanna. Dwi'n gallu troi at yr un sydd wedi rhoi y lliwiau bendigedig gwyrdd yma fel clytswaith ar lawr y dyffryn. Dwi'n gallu troi at hwnnw a gofyn iddo fo am help pan dwi'n flinedig, pan dwi'n ofnus. Dwi'n gallu edrach ar drefryw a dolgarog. Mae Llanrwst wedi cael ei guddio drost, ond gwybod bod Llanrwst yna. A dwi'n gallu gweddio am eneidiau'r bobl yna dros yr un sydd wedi creu y cyfan.
A'r un fath i chitha hefyd. Dyma yr hyn oedd yn cychwyn dod yn eglur i'r disgyblion ynde, pan oedden nhw hefo'r arglwydd Iesu. Ac oedden nhw'n gweld chydig bach yn fwy o pwy oedd o wrth iddo fo siarad, wrth iddo fo wneud gwahanol bethau. Ac ella na un o'r esiampla cliria o hynny oedd yr hanes am y disgyblion a Iesu yn y cwch yn y storm. Cofio'r hanes, maen nhw'n cael panics. Iesu Grist yn cysgu, cwl braf. A gofyn i Iesu, wyt ti'n mynd poeni? Wyt ti'n mynd poeni am y storm erchyll yma sydd o bosib yn mynd i'n boddi ni? A mae Iesu hefo iair nerthol, jyst yn tawelu y cyfan. A'r adnod reit ar ddiwedd yr hanes yn Marc 4, adnod 41, da ni cael y crynhoad o be ddigwyddodd. Daeth ofn dirfawr ar y disgyblion, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yn te yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ei fyddhau iddo. Os da chi bore yma yn stryglo, os ydych chi'n llawn amheuon, os na rhywbeth be bynnag ydi o yn fwgan yn eich bywyd chi, cofiwch pwy ydi'r mab. Cofiwch pwy ydi yr arglwydd Iesu Grist. Fo sy 'di creu y cyfan. Fo di'r un sydd yn cynnal pob peth a'i air nerthol. Trowch ato fo'n hyderus. Gadwch chi pwy ydi o fod yn gysur ac yn gymorth i chi yn y sefyllfa anodd o bosib ydych chi yn hi ar hyn y bryd. Y mab ydy'r uchafbwynt. Y mab, yr arglwydd Iesu Grist, ydy'r creawdwr a'r cynhaliwr. Yn ola, y mab ydy'r brenin sydd wedi derbyn briwia. Adnod 2. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, felly mae gynno fo hawl ac awdurdod dros y cyfan, yr un y gwnaeth y bydysawd drwyddo, yw disgleirdeb gogoniant Duw ac y mae stamp ei sylwedd arno, ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Sylwch ar y diwedd o rwan ymlaen. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder. Wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r eiddynt hwy. Fo di'r brenin. Fo di'r mab tragwyddol sydd yn bennaeth ar y cyfan, sydd yn llywodraethu pob peth. Mae gennym fo awdurdod, mae gennym fo allu, mae o yn eistedd mewn awdurdod wrth ochr Duw y Tad yn llywodraethu. Ac ar y ddeiar, be oedd o'n fodlon wneud? Dod yn isel. Darostwng ei hun i'r gwaelod isa yn mwyn ni. Mae'r geiriad yn sôn am gyflawni puredigaeth pechodau yn dydy. Da ni'n gwybod na be mae hynna'n feddwl ydy i farwolaeth o ar y groes yn lle ni. Y farwolaeth a'r atgyfodiad hynny sydd yn golygu bod y Cristion, bod ni'n aflan yn naturiol, bod ni'n frwnt oherwydd be da ni'n neud, yn feddwl ac yn neud, oherwydd be mae Iesu wedi neud, mae'r Beibl yn dysgu bod ni wedi cael yn golchi yn lân. Bod ni yn Iesu Grist yn byr, achos bod o wedi gwneud gampwaith honno o'n puro ni, o'n glanhau ni'n llwyr o'n pechoda. A nid rhywun sydd wedi gwneud hynny. Ond y mab, y llywodraethwr, y brenin, oedd yn fodlon cael derbyn y briwia erchyll yna ar groes Calfaria, achos oedd o'n gwybod na dyna oedd ei waith o, achos oedd o yn dymuno gwneud hynny oherwydd ei gariad rhyfeddol tuag ata ni. Ni sy'n methu glanhau yn hynny. Ni sydd ddim yn heiddi dim o'i ddaioni a'i ras o. Dwi'n gwybod os dy dal ar y teledu dyddi yma, ond un o'r rhaglenni o'n i'n wylio ystalwm oedd Undercover Boss. Chi wedi gweld y rhaglen yna? Mae rhaid cyfadda, mae gallu bod yn eitha diddorol,
Ond os ych chi wylio mwy nag un ohonyn nhw, da chi jyst yn gweld na dilyn fformula ma nhw. Maen nhw'n cael bosses y cwmnïa enfawr yma, a maen nhw'n rhoi rhyw fath o disguise amdanyn nhw, a wedyn maen nhw'n cael mynd a gwneud y jobsus cyffredin yma un o'i miloedd o staff nhw'n ei wneud. Felly dychmygwch enghraifft bod chi'n cael pennaeth prif weithredwr Tesco, maen nhw'n rhoi mwstash arno fo, a maen nhw'n deud, dos i Tesco Bangor i wneud shift nos yn Llnau. A wedyn, mae yna gamras o'i cwmpas nhw, a da chi'n gweld y sgyrsia maen nhw'n cael, a maen nhw'n fel, ti'n gweithio'n galad, dwyt? Chwarae teg i chdi. A fel arfer, maen nhw'n clywed cefndir, a chybod, i wneud teledu da, mae yna wastad sob stori yn y cefndir yn does. A wedyn, yn y diwedd, beth sy'n digwydd, mae'r prif weithredwr yma fel arfer yn rhoi, tocyn i fynd i Paris. Wel, ia, nes chi jyst gallu trin dy weithwyr i gyd yn well. Dyna. Ond pan da ni'n meddwl am yr Efengil, pan da ni'n meddwl am y groes, mae o llawer mwy na ryw fath o undercover boss yn dod i'n byd ni. Achos mae pwy ydy y mab gymaint yn fwy gogoneddus na pwy ydy ni fel pobl, a mae'r pellter mae o di dod yn mwyn ni yn fwy enfawr nac unrhyw beth arall ydyn ni wedi weld. A be mae'r Efengil yn ei ddeitha ni ydy, mae o'i gyd yn fwriadol. Mae o'i gyd yn bwrpasol yn mwyn ni. Mwyn i ni allu troi at y gwaredwr yn Iesu Grist. A sylweddoli fod i'r un sydd wedi talu'r pris. Fod i'r un sydd wedi sgibo y pechod, yr euogrwydd, y methiant, yr ydyn ni'n byw efo fo yn naturiol yn pechod, i ffwrdd ar groes Calfaria. A rhoi i ni fywyd newydd, maddeuant a'i gyfiawnder o. Y glendid yna lle da ni, trwy gredu'n Iesu Grist, yn cael yn cofleidio fel plant annwyl i Dduw. A cael hyd yn oed trwy'r Ysbryd Glân derbyn y sicrwydd yna y byddwn ni yn blant annwyl i Dduw am dragwyddoldeb. Yn yr adnodau yma, da ni'n gweld mawredd Crist, ond da ni hefyd yn gweld ei ostyngeidrwydd o. Ac mae o'n batrwm yn dydi, trwy y Beibl, mawredd Duw a'i barodrwydd o i ddod yn isal yn mwyn ni. Pam ydyn ni angen rhywbeth arall? Pam ydyn ni'n ystyried, na i jyst disgwyl chydig bach i weld os allai i sortio hyn allan? Pam ydych chi'n meddwl, wel, dwi jyst yn disgwyl i'r peth dramatig na ddigwydd yn y mywyd i, a wedyn na i droi at Dduw. Sam angen? Mae o'i gyd yn cael ei amlygu, yn cael ei ddangos i ni yn y Beibl, yn y mab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae llythyr at yr Hebreaid yn pwysleisio hynny i ni drosodd a throsodd. Dwi'n mynd i orffan efo un adnod arall o Hebreaid, sydd yn disgrifio sut mae Iesu yn glanhau, yn puro o'n pechoda. Cofiwch wrth gwrs, cefndir llythyr at yr Hebreaid ydy pobl oedd yn Gristnogion o gefndir Iddewig yn cael ei temtio i fynd yn ôl at Iddewiaeth. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud, peidiwch â gwneud hynna, Iesu dio. Dos na neb gwell na fo. Sticiwch efo yr arglwydd Iesu. Hebreaid 9, 13-14. Sôn am y system aberthu Iddewig wrth gwrs. Roedd gwaed geifr a theirw yn cael ei deinellu, a lludwr heffar yn cael ei wasgaru, mwyn gwneud y bobl oedd yn aflan yn lân yn seremoniol. Ond oedden nhw'n gorfod gwneud hynny drosodd, a drosodd, a drosodd, yn ddiddiwedd, achos oedden nhw'n pechu drosodd, a throsodd, a throsodd. Ond, adnod 14, mae gwaed y Meseia, y mab, yr arglwydd Iesu Grist, yn cyflawni llawer iawn mwy. Mae'n glanhau'r cydwybod, felly'n glanhau ni'n llwyr o'r pethau sy'n arwain i farwolaeth. Felly, gallwn ni wasanaethu'r Duw byw. Mae'r Meseia wedi cyflwyno'i hun yn aberth perffaith i Dduw trwy nerth yr ysbryd tragwyddol. Hwn di'r uchafbwynt. Hwn di'r creawdwr a'r cynhaliwr. Hwn di'r un sydd yn frenin sydd wedi derbyn briwia yn mwyn ni. Lle arall da ni'n mynd i droi? Pwy arall sydd yn rhagori? Dewch i ni
droi ato fo, os nad ydym ni wedi gwneud hynny yn barod mewn ffydd. Hyd yn oed os ydym ni'n Gristnogion, dewch i ni fod yn barod i ddiolch, i ryfeddu ac i ganiatáu i pwy ydi o wedd newid yn ffydd ni, yng nghanol yn trybini yn ofn yn ansicrwydd heddiw ac am yr wythnos sydd i ddod. Clod i'w enw. Amen. A da ni am orffan yn gwasanaeth bore yma yn canu am fawredd y mab, mawredd enw Iesu. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau i synen, a holl aneirifluoedd nef coronwch ef yn ben. Yr holl broffwydi nawr sy'n gweld y meichiau mawr heblen, cyfeiriad at Hebreaid 7 ydi hwnna, lle Iesu ydi gwarant, garanti y cyfamod gwell sydd yn dod. Y meichiau mawr heblen a'i apostolion yn gyd-lef, coronwch ef yn ben. Yn uchaf oll, bo enw'r hwn fu farw ar y pren. Trwy'r ddeiar faith ac yn y nef, coronwch ef yn ben. Dwch i ni foli. Bydde di ddiw tangnefedd, yr hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, i'ch cymhwyso a phob daioni mwyn chi wneud ei ewyllu sef, a bydde di ddolunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo, trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen.